Huria ni Tuhanta, horas ma di hita saluhutna. Selamat beribadah di Minggu sadari on, dohot na mandohoti melalui live streaming. Marsaor ma hita tu Debatanta, tapasonang be ma rohanta, andorang so tapungka, martangiang na hohom ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 18 ayat 1 sahat tu ayat 3. Ungkap bahal naung uli bagas ni Debatangki, ai tusi do ahu na ganup jumpang Minggu i, hulului do disi boi Debatangki. Nunga ro ahu on, ro ma ho. Ai di bagas ingan las ni roha, sai bongoti rohangkon, baen ma jo romi dison. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Biar mida Jahowa do parmulaan ni hapistaran. Maruli hamaloon ni roha na sumurung do sude angka na mangulahonsa. Hot do baritana i ro di salelenglelengna. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, na badia do Ho, pardosa do ianggo hami. Alai diondingi Ho do angka na marhaposan jala na maporus tu Ho. Ala ni i, ro hami tu Ho, mangasahon asi ni roham, sai unang tulak hami sian jolom. Angkup ni i, lehon di hami roha na girgir tumangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. i ma sian Poda bindu 14 ayat 27, songon on ma didok disi. Biar mida Jahowa do mual hangoluan, asa mandao angka jorgong ni hamatean. Sahali nai hujaha hami. Biar mida Jahowa do mual hangoluan, asa mandao angka jorgong ni hamatean. I do sahatna, antong rap martangiang ma hita laho mangido gogo mangulahon patikna i. Adong do sada mual i di na mardosa i, mansai denggan do mual i pasonang rohangki. Sai dohotan palua ma padao jea i, di hami sai patongtong ma haporseaon i. Tatopoti ma dosanta na godang i di adopan ni Debata, tapaunduk ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na badia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami, dibahen i sai sesa ma sude dosanami, ndang adong na hupangasahon hami dungkon asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i pasonang jala apuli ma hami angka na hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Adong do di hita sintua ni malim na songon i, na hundul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua ginjang. Dibahen i, tarbahen ibana do pangoluhon ro di ujungna angka na sandok ro tu Debata. Marhitehite ibana na mangolu do ibana tongtong, asa ditangiangkon nasida. Hasangapon ma di Debata na ginjang. Amen. Marende ma hita. Sonang do langkalangkangku laho mamolus tano i, ndang boi sirang be rohangku sian Jesus Tuhanki. Jala ro pe habahaba manang halisungsung pe, holan Tuhan i hubereng gabe demangki muse. Hata ni Debata na gabe turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Lukas bindu 10, mamungka ayat 21 sahat tu ayat 24, tajaha ma marganti sori. Laos di tingki i ma marolopolop ibana di bagasan Tondi Parbadia mandok: Hupuji Ho Amang, Tuhan sigomgom banua ginjang dohot tano on, ala ditumondingkon Ho sian jolo ni angka na pistar dohot na marroha, gabe dipapatar Ho i di angka siondohononhon. Olo Amang, i do dihalomohon roha ni roham hian. Dung i didompakhon ma pulik angka siseanna mandok: Martua ma angka mata na marnida na niidamuna. I do sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok: Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na nitubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpanjal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangol di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting na masa di hurianta. Tingting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 22 Oktober 2023. Na parjolo, goar dohot topik Minggu. Goar ni Minggu sadari on Minggu paduapuluhon dung Trinitatis. Topik Minggu, Jahowa do mual ni haluaon. Dua, ruas na pinda. Mulai sadari on, Minggu 22 Oktober 2023, nunga pinda huria keluarga Jepri Hasibuan dan Ibu Kesia Natalia boru Hutabarat beserta dua orang anak pindah ke HKBP Resort Cibubur, Distrik 8 DKI Jakarta. Tiga, pesan rapat pendeta HKBP 2023. Senin sampai Jumat, 16 sampai 20 Oktober 2023, nunga dipatupa rapat pendeta HKBP taon 2023, maringanan di perkampungan Pemuda Jetun Silangit. Denggan do mardalan rapot pendeta HKBP. Tona rapot pendeta HKBP 2023, boi tajaha di warta cetak. Opat, mangebati huria. Sadari on, Minggu 22 Oktober 2023, Paduan Suara Kasih Choir HKBP Sutoyo borhat do mangebati huria HKBP Gria Dadap Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten, niuluhon ni Pendeta SD boru Panjaitan. Sadari on Minggu 22 Oktober 2023, borhat do Paduan Suara Gloria mangebati HKBP Cawang mandohoti parmingguon jam 10 dohot markoor. Lima, partangiangan sektor. Kamis 26 Oktober 2023, patupaon ni hurianta do partangiangan sektor di sektor Perdatam, na manjabui partangiangan i keluarga H. Simarmata boru Manullang, alamat Jalan Darul Khairat, Gang Nusa Indah 1, nomor 41, RT 13, RW 8, masuk jam 19.30 WIB. Sektor Halim, na manjabui partangiangan i keluarga S. Sinurat boru Sijabat, alamat Jalan Angkasa 1, nomor 514, Komplek Angkasa Halim Perdana Kusuma, masuk jam 19.30 WIB. Jumat, 27 Oktober 2023, partangiangan sektor di sektor Cibubur, na manjabui partangiangan i keluarga A.S. Hutabarat, J.R.M. boru Siregar, alamat Perumahan Citra Grand Cluster Grand Valley, Blok 1 dan 3, nomor 12 Cibubur, dohot tema Keserupaan dengan Kristus, masuk jam 19.30 WIB. Sektor Jatibening, na manjabui partangiangan i keluarga B. Nainggolan boru Purba, alamat Klaster Jatibening 2, Blok E1, Jalan Ratna, Gang Damai, Jatikramat, masuk jam 19.30 WIB. Sabtu, 28 Oktober 2023, partangiangan sektor Pondok Gede gabung dohot Paduan Suara Kantate Harmonik. Sektor Pondok Gede gabung dohot Paduan Suara Kantate Harmonik HKBP Sutoyo, na manjabui partangiangan i keluarga Nixon Siregar boru Gultom, maringanan di lantai 2 Serbaguna HKBP Sutoyo, masuk jam 19.30 WIB. Onom, partangiangan bulanan Paduan Kasih Choir HKBP Sutoyo, Jumat 27 Oktober 2023, Paduan Suara Kasih Choir HKBP Sutoyo naeng patupaon partangiangan bulanan maringanan di gedung utama Gereja HKBP Sutoyo, masuk jam 19.30 WIB. Pitu, partangiangan bulanan remaja HKBP Sutoyo, Sabtu 28 Oktober 2023, remaja HKBP Sutoyo naeng patupaon ibadah bulanan maringanan di lantai 2 Serbaguna HKBP Sutoyo, masuk jam 17.30 WIB. Ualu, parheheon ama HKBP Sitoyo, Minggu 29 Oktober 2023, pelaksanaan perayaan parheheon ama HKBP Sitoyo di ibadah jam 8.30 dohot jam 11 WIB, dohot manghobasi marhite koor gabungan papungu pelean hartaon. Sia, pelean tu jolo ni langgatan, Minggu 29 Oktober 2023, di sude ibadah dung simpul jamita, papungu pelean tu jolo ni langgatan do hita marhite amplop haporluan tu Diakonia Sosial Huria HKBP Sitoyo, las ma rohanta pasahathon pelean i. 10, pelayanan seksi kesehatan HKBP Sitoyo, Minggu 29 Oktober 2023, Dewan Diakoni marhite seksi kesehatan HKBP Sitoyo naeng patupaon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah, tensi, pembagian vitamin, pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol dohot asam urat, khusus tu ruas naung somal mangkonsumsi obat i. Pemeriksaan dimulai habis ibadah jam 6 WIB sahat tu na sidung, sesuai dohot persediaan obat, vitamin manang obat, tu ruas naeng mandohoti pemeriksaan i asa marpuasa selama 10 sampe 12 jom. A, tu ruas naung adong kartu berobat asa diboan. B, pemeriksaan dimulai jam 6.30 WIB, ruas na ibadah jam 8.30 WIB, nunga boi ro jam 6.30 asa unang berdesakan. 11, Pesta Gotilon HKBP Sitoyo Resort, HKBP Sitoyo tahun 2023. Sesuai dohot program gereja, Pesta Gotilon HKBP Sitoyo tahun 2023, patupaon ni huria ma laho kebutuhan anggaran ni huria. Pelaksanaan Pesta Gotilon berubah gabe Minggu 12 November 2023. Teknis pelaksanaan, dibagihon amplop tu sude kepala keluarga, dibagihon jala dipapungu sintua sektorna be. Hasil ni amplop i ma gabe silua ni sektor i sipasahaton di pesta puncak. Ganup paduan suara dohot kategorial marsiboan siluana be. Pelaksanaan ni kegiatan on dipasahat tu parhaldo parartaon. Pembagian dohot papunguan amplop i dipatupa selama bulan Oktober. Ibadah jam 6, 8.30 dohot jam 11 digabung gabe sahali masuk di ibadah jam 8 WIB. Ibadah jam 15 dohot 18 hot mardalan songon na somal. 12, laporan dan rencana program kerja serta anggaran seksi 2024. Ganup kategorial dohot seksi asa mambahen laporan kegiatan selama tahun 2023 jala dipasahat paling lambat di minggu pertama Desember 2023, laho melengkapi barita jujur taon ni huria di taon 2023 on. Ganup kategorial dohot seksi asa manusun program dohot anggaran na tu taon 2024, jala dipasahat selambat-lambatna tanggal 15 November 2023 tu sekretariat huria. Pedoman program kerja asa disesuaikan dohot orientasi tahun pelayanan HKBP tahun 2024. Tahun oikumene, buku panduan asa dibagihon ketua-ketua dewan. 13, partisipasi jemaat untuk pembangunan. Disosoi tu sintua sektor asa dilanjutkan pembagian dohot papunguon formulir partisipasi pembangunan. 14, sumbangan. Dijalo sumbangan sian keluarga, Sintua HTP Siallagan, boru Aritonang, bunga altar Minggu 22 Oktober 23, hamauliateon di ulang tahun parsaripeon nasida. Laho pasingkophon tingting on, boi ma tajaha di tingting cetak dohot barcode naung disediahon huria. Songon i ma sahat tingting di minggunta sadari on. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 444, laos dison ma tapasahat pelean na parjolo di bagasan las ni roha. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Hata ni Debata mamangkulingi hita di Minggu sadari on, i ma sian buku ni panurirang Jesaya bindu 45, mamungka sian ayat 1 ro di ayat 7, songon on ma tarsurat disi. Songon on do hata ni Jahowa tu na miniahanna, tu si Kores, na hutiop di tanganna siamun papatuhon angka bangso parbegu di jolona, jala mangkarhari sinjata sian gonting ni angka raja, mangungkap di jolona angka pintu dohot bahal unang hinsu didapot. Ahu mardalan di jolom, jala pahornophon angka buntulbuntul. Ropuhanmu ma angka pintu tombaga, jala segaanku angka sordak bosi. Jala lehononku ma di ho arta angka na di haholomon, dohot homitan angka na tinabunihon. Asa ditanda ho Ahu do Jahowa, Debata ni Israel, na manjou goarmu. Ala ni Jakkob naposongki, dohot ala ni Israel na hupillit i, umbahen na hujou ho di goarmu. Pola marsahala goarmu hubaen, tagan so ditanda ho dope Ahu. Ahu do Jahowa, jala ndang adong be Debata dungkon ni Ahu. Huhohosi do ho, tagan so ditanda ho dope Ahu. Asa ditanda halak angka na sian habinsaran dohot sian hasundutan, na so adong Debata dungkon ni Ahu. Ahu do Jahowa, jala dungkon ni Ahu ndang adong. Ahu sijadi hatiuron dohot sitompa haholomon, sibaen hadameon dohot sitompa hamagoan. Ahu do Jahowa, sibahen saluhutna i. I ma na gabe sahatna. Huria ni Tuhanta di bagasan Kristus Jesus, topik Minggu di hita, Jahowa do mual ni haluaon. Turpuk jamitanta on naeng tabereng ada sebuah latar belakang yang agak unik ataupun berbeda dari yang umum. Boasa tadok songon i? Sian i ma tabereng marasing do sangkap ni jolma tu sangkap ni Debata. Marasing do angka rencana-rencana ataupun terkadang pola berpikir kita mansai dao sipata sian sangkap ni Debata manang sian ulaon ni Debata. Jala boi dohononta sipata ndang masuk tu pikiranta, ndang masuk tu logikanta. Bagaimana bisa terjadi? Bagaimana mungkin? Molo tabereng dalam sejarah Alkitab contohna, si Noak, Nuh, diparentahon Debata mambaen sada parau. Ndang di topi ni laut manang di topi ni tao disuru ibana mambaen parau. Tapi di daerah berbukitan do ibana disuru. Ndang logis. Ndang ro so masa aek na sumar. I ma angka turpuk jamita di hita di bulan-bulan naung salpu. Molo dari sudut logika, nggak mungkin perintah Tuhan itu kepada Nuh. Ai ndang logis. I ma molo jalur berpikir ni hita hajolmaon. Kecenderungan kita dari sudut logika. Molo tabereng tong sejarah Alkitab, boha do mungkin halak Israel boi menyeberangi Laut Merah? Nanggo nuaeng laut i gabe lintasan ni kapal-kapal besar do i, kapal tanker setelah diterobos dengan terusan Suez tu pudian ni ari. Lapatanna, laut yang bisa dilalui oleh kapal tanker dan kapal-kapal raksasa. Tontu bagas do i. Namun bagaimana orang Israel bisa menyeberang di situ tanpa ada bahaya? Tapi justru sebaliknya, yang menyerang mereka, yaitu pasukan Firaun, itulah yang mengalami kecelakaan di sana. Alai anggo halak i malua do sian keadaan i. Tidak logis, ndang logis. Maol tajalo pikiran. Bagaimana itu? Hanya tongkat Musa yang diletakkan di laut i, so masisi do aek i. Laos songon i do nang di turpukta on. Kores, seorang raja Persia. Alai molo di sebagian ate terjemahan na parjolo, unang adong pang perbedaan nangkin, molo di layar didok Sirus, ya. Raja Sirus. Molo di terjemahan na berikut Alkitab, manang Bibelta on didok Kores. Ya. Sarupa do oknum ni. Kata Sirus, molo di hata Persia, ai halak Persia do si Sirus on, si Kores on. Digoari kata Sirus, Kurus. Nah, Kurus. Jadi akhirna umum jolma mamake, ya. Jadi kata Kores. Jadi sai kata Sirus, Kurus, Kores. Jadi berbeda dialek dia, dialek, ya, masalah dialek. Jadi sarupa do jolma ni, molo Sirus pe dibaen di Bibelta i, ai boasa asing. Di Bibel ni halak an si Kores do, ninna. Di Bibelhu si Sirus. Na sala do Bibel on, daong. Itu dalam artinya itu oknum yang sama, ate. Artina, Debata mamake si Kores atau Sirus yang tidak percaya kepada Tuhan. Ndang halak na porsea tu Debata ibana. Bahkan boi dohononta, Tuhan memakai dia sebagai alat. Dalan ni Debata, ate. Jadi marlaku do kondisi politik di tonga-tonga ni turpukta on dipake Debata. Ya, ada dua cerita kondisi politik juga na terjadi manang di tonga-tonga ni kehidupanta on pe dipake. Ketika kerajaan Babel itulah na menaklukkan halak Israel, manang na manaban halak Israel inganan habuangan nasida i. Tak selamanya kekuasaan itu kuat. Dia ditaklukkan oleh Persia, kerajaan Persia. I ma na pinimpin ni si Kores manang si Sirus on. Sian i ma dipake Debata, dipake ma si Kores mandok tu ibana, ingkon suruonmu mulak muse angka bangsongku halak Israel na adong di tangan ni halak Babel, naung pinapatumi, naung pinatundukmi. I do boasa gabe Persia paulakkon, ndang kerajaan Babel paulakkon halak Israel, alai kerajaan Persia nama yang dipimpin oleh Kores ataupun Sirus. Alani nunga patuh harajaon Babel ditaklukkan oleh kerajaan Persia. Alani dison si Kores dipakai sebagai alat. Tuhan memakai sebagai alat. Aha nama naeng dohononna disi? Na naeng dohononna disi, na marhuaso do Debata di saluhut. Ini buktinya. Orang yang tidak percaya juga Tuhan bisa pakai. Tidak semuanya harus orang yang percaya. Molo tabereng di Bibelta on memang angka panurirang dijou Debata, angka na porsea do tu Debata. Angka na porsea. Namun yang kali ini sangat beda. Bahkan didok nangkin di naung humiahi ho ninna ate. Di ayat 1, songon on do hata ni Jahowa, na miniahanna. Jadi molo jolma na miniahan dalam padan na robi, itu yang diurapi, itu adalah orang istimewa. Ya, orang yang istimewa. Ndang sembarangan jolma diurapi. Alani do, ndang sembarangan molo didok minyak urapan. Ate. So tung adong diperjualbelikan nuaeng minyak urapan ninna. Ndang sembarangan jolma diurapi. Unang lupa hamu, adong do i di Bibelta on ate. Alani molo didok na miniahan, na niurapan, dia pilihan yang sangat istimewa dan Tuhan mau pake. Angka raja-raja ni Israel disebut yang diurapi. Angka panurirang yang diurapi. Angka imam, pemimpin-pemimpin agama juga disebut yang diurapi. Artinya dia adalah orang yang istimewa, dipillit Debata. Sian i do tadok nangkin na marhuaso Debata nang marhite angka kekuasaan. Marhite angka kekuasaan. Jadi, na boi do pakeon ni Debata angka na marhuaso manang huaso ni jolma di portibi on. I do molo tajaha di Rom 13 tentang kekuasaan ataupun tentang pemerintah, tangkas do didok disi sasintongna. Ise do pamarenta ate? Didok dison, unduk ma ganup di panggomgomi na marsahala. Ai ndang adong sahalana ia so sian Debata. Debata do mangaturhon nasida, ninna. Jadi, kita meyakini menurut iman kita, pemimpin-pemimpin di dunia ini Tuhan yang memberikan sahala tu ibana ate. Tahaporseai do, Debata do mangalehon sahala tu si Jokowi memimpin negara on. Kira-kira begitu. Ya. Kita meyakini itu. Tuhan mau pakai dia, mau membawa, mamangke nasa parhuaso, nasa hagogoon dalam mewujudkan kebenaran. Marhite sian dia ma contohna, molo di Alkitab. Sejarah Yesus datang ke dunia adalah upaya politik dari kekuasaan. Tapi suasana eventnya dipakai oleh Tuhan menghadirkan keselamatan, sejarah keselamatan, hal yang luar biasa kepada manusia di dunia. Molo tajaha di Lukas 2, ate. Ro ma parenta sian Kesar Agustus. Asa laho sude jolma pasurathon dirina, laho mamilangi, tujuanna naeng mamilangi, sadia godang do rayathu, sadia godang do na hukuasai jolma. Itu politis. Politis murni. Asa gabe sebuah kebanggaan di ahu, piga juta halak do rayathu na hugomgomi. Itu keinginan dia. Di dalam posisi itulah sejarah berjalan. Bagaimana Yesus lahir di Betlehem, asa ingkon mulak si Josep dohot si Maria tu bona ni pasogitna. Disi ma haroro ni Jesus. Songon naung pinarbagabagana na nidok ni angka panurirang ratusan tahun ke belakang. Termasuk Mika 5 ayat 1. Alai anggo ho ale Betlehem Efrata, ate. Mametmet tu do ho nian, alai sian ho do haroroan ni Sipalua i sandiri. Oke, cerita Natal do nian i. Tapi saya mau menggambarkan, ya, bagaimana Tuhan mau memakai kondisi, situasi, kebijakan-kebijakan politik ni kekuasaan. Tapi di sana juga beriring, ya, rencana Tuhan berjalan. Adong dope dalam sejarah dunia, ya, sejarah dunia. Kita tahu dulunya negara Uni Soviet itu disebut dengan negara tirai besi. Menutup diri. Menutup diri informasi luar, menutup diri hubungan dengan luar, baik hubungan ekonomi, ya, dohot di angka bentuk na asing. I do umbahen na digoari nasida negara tirai besi. Membangun tirai, tembok, tidak mau bergabung dengan negara manapun. Cukup nasida berdiri sendiri. Ternyata ketika seorang tokoh pemimpinnya yang bernama Gorbachev, ya, membuat sebuah politik, apa yang disebut dengan politik perestroika, yaitu keterbukaan, membuka pintu. Robohkan itu tirai besi. Berikan kebebasan berbicara. Berikan kebebasan membangun kehidupan dan ekonomi. Buka hubungan bilateral dohot angka hubungan-hubungan yang lain secara politis dohot bangso na asing. Sejak itulah. Aha hubunganna dohot Kristenon? Selama komunis berkuasa di Uni Soviet, lebih kurang 70 tahun lamanya, gereja tidak bisa bergerak. Gereja tidak pernah diakui. Orang Kristen tidak pernah diakui di situ. Mau ngapain, mau dia apa, orang pun dia diberlakukan secara tidak wajar karena dia Kristen, pemerintah no problem. Tidak peduli, tidak mau tahu. Hape disi sasintongna nunga adong sada pusat gereja dulunya, yaitu gereja Ortodoks, ya, yang cukup kokoh dan kuat. Artinya gereja di situ ketika itu adalah gereja bawah tanah. Gereja bawah tanah do halak on, gerakan bawah tanah do huria, tabaen hita jo nuaeng, laho martangiang pe martabuni, laho marminggu pe ndang boi botoon. Kita bayangkan seperti itu posisi gereja ketika itu berpuluh-puluh tahun, 70-an tahun lamanya. Tapi setelah politiknya Gorbachev, perestroikanya, nga gabe terbuka. Nga be boi-boi be marminggu songon hita songon on. Nga diakui be posisi ni gereja halak Kristen di tonga-tonga ni negara i. Nga boi be nasida beribadah. Ndang be ingkon martabun-tabuni. Ndang pola be. Artinya kebijakan seorang pemimpin memberi peluang bagi orang percaya dalam melakukan ibadahnya, memuji Tuhannya. Artinya di dalam sejarah portibi pe, manang di sejarah Alkitab pe, bagaimana memang Tuhan mau menunjukkan kuasa-Nya di saluhut, bahkan mamangke angka na marhuaso. Ini keyakinan kita. Ini keyakinan kita. Jadi, boha do hita asa boi gabe ojak sada huria ate. Di Jakarta on pe, hea do masa i. Tapi saya nggak usah menyebut nama, mana-mana gerejanya gitu ya. Awalnya tidak disenangi hadir gereja i disi. Alai ala hubungan na denggan tu sada halak tokoh Muslim ni Jakarta on, didekati, akhirnya dia maju mengatakan, "Lean hamu i izin ni gereja i. Dan saya siap menjadi ikut panitia," ninna. Dohot ibana gabe panitia pembangunan. Jongjong gereja i. Sahat tu nuaeng aman, tentram. Anggo hita do mangajuhon, tolak. Tidak bisa. Alai hadir seorang halak naung bergelar haji. Dia pernah menteri di negara on. Dia hadir. Itu sejarah nyata. Saya pernah melayani di gereja itu. Boha do nasida gabe boi ate. Dipake seorang haji laho patulushon ingkon asa kaluar izin ni gereja, boi nasida. Jadi unang tarimpu bahwa orang lain seakan-akan hanya orang percaya. Seandainya pun orang Kristen penguasa, belum tentu. Belum tentu. Godang do halak Kristen kecewa kepada pemimpin Kristen. Alani molo adong dison calon legislatif na naeng pilliton taon na ro, misimu pertama, ada dong kepedulian bagi kita. Unang holan hundul hamu, tor sonak-sonak hamu, ndang parduli be hamu naeng aha na masa rupani. Unang songon i bah. Ndang, ini suara kenabian yang mau saya katakan ini. Karena kemarin juga saya alami itu dalam periode yang lewat, mendukung seorang tokoh untuk duduk. Sasintongna ndang boi berpolitik praktis au. Alai ndang naeng berpolitik praktis au, laho hubereng do imana ruas ni HKBP yang layak untuk didudukkan itu. Kita ikut do inanta jabu nami berkampanye asa hundul imana. Hundul! Begitu hundul, WA niba be ndang dialusi. Sahat tu sadari on. Ya, itu saya katakan itu jujur. Saya sangat kecewa. Ai songon on do tutu na roha antong ate. Jadi na hudok rupani. Sedangkan orang tidak percaya kepada Tuhan dipakai. Las boha ma angka na porsea. Jadi alani do hita na sian on tarlumobi ate. Tuhan mau pakai kita sebagai alatnya, mewujudkan kebenaran Tuhan, mewujudkan na tingkos do adong do Debata ate, na marhuaso do Debata. Alani do molo tabereng, molo tahadak mukakan muse tu topik ni minggunta, Jahowa do mual ni haluaon ate. Di turpukta on nangkin sampe opat hali didok, "Au do Jahowa, ndang adong dungkon ni Au," ninna. Sampai empat kali dikatakan dalam yang tujuh ayat ini. Laho menggambarhon taringot tu ise do Ibana Debata. Lapatanna, hita jolma Tuhan mapake sebagai alat Tuhan. Ndang Raja Kores silehon haluaon. Tahu. Debata do. Dia hanya dipakai sebagai alatnya. Ndang Raja Kores na gabe mamboan halak Israel malua. Daong. Tapi itu bagian dari rencana Tuhan. Alai politik ni Raja Kores dipakai oleh Tuhan. Sama dengan kedatangan Yesus ke dunia ini, politik ni si Herodes, Kaisar Agustus dipakai oleh Tuhan. Menunjukkan di dalam sejarah keadaan itu sendiri. Alani do ra na naeng tabereng nangkiningan bahwa ise pe jolma di hasiangan on na mungkin do pakeon ni Debata. Jala on ma ra na naeng tabereng. Boasa ingkon dipatupa Debata i? Ai Debata do manguhum halak Israel ingkon gabe tarbuang tu Babel. Alai di bagasan ni Debata do muse na mangalehon nang haluaon. I do didok di ayat 4 ni turpukta on nangkin. Ala ni Jakob naposongki dohot ala ni Israel na hupillit i, umbahen na hujou ho di goarmu. Pola marsahala goarmu hubahen, tagan so ditanda ho dope ahu. Ala ni Jakob naposongki dohot ala ni Israel na hupillit i. Lapatanna, dison ma Debata patuduhon Debata na gok asi ni roha. Allah yang penuh kasih. Boasa dipalua ala ni si Jakob, ala ni Israel ninna. Bangso na hupillit i. Aha do na muncul sian Debata parjolo, Debata na tahaporseai, Debata parholong. Itu dia. Dia penuh kasih. Ndang dung burju halak Israel baen na dipatuduhon holongna. Daong. Paluahon nasida. Tapi apapun yang terjadi bagi umatnya, Tuhan tetap mengasihi. Kondisi yang bagaimanapun kita, sebenarnya Tuhan tetap mengasihi kita. Tuhan tidak pernah lupa dengan kita. Kasih Tuhan tetap berada pada kita. Paduahon, dipatuduhon i do mansai arga do jolma di jolo ni Debata. Arga do hita. Na diuhum imana pe bangsona i, arga do i di imana. Songon dia pe keberadaan ni bangsona i, arga do i di imana. Keberadaan yang bagaimanapun kondisi kita sekarang, arga do hita di jolo ni Tuhan i. Ini yang harus kita yakini. Apakah ada beban persoalan kita di tengah kesedihan kita, di tengah segala pergumulan kita? Kita jangan lupa, arga do hita di jolo ni Tuhan saonari. Kita sangat berharga di mata Tuhan. Ai dohot do hita na hinongkop ma. Dohot do hita na pinaluana. Dohot do hita nangkin na hinaholonganna. Atau Tuhan mau peduli dengan kehidupan kita, peduli dengan persoalan kita. Tuhan peduli dengan umatnya. Ai nang pe tingki di Misir nasida, i do hata ni Debata tu si Musa. Ai nunga hutangihon angguhangguk ni bangsongki ninna. Aku telah mendengarkan jeritan umatku. Tuhan peduli, Tuhan mau mendengar. I do umbahen na didok di Bibelta i, hoi sada pe ditangihon Tuhan i do. Lapatanna hoi sada keluhan, ya. Satu keluhan kecil pun sebenarnya Tuhan mau mendengar. Hanya persoalannya, karya Tuhan yang mau diwujudkan kepada kita terkadang kita membutuhkan waktu, ate. Membutuhkan waktu. Ai haluaon ni halak Israel on pe leleng do. Ada proses waktu, ada. Sampai 70 tahun mereka mengalami itu. Dari awal juga Tuhan telah menjanjikan Tuhan akan datang kembali, Tuhan akan menyelamatkan mereka dan tidak akan membiarkan mereka, tapi butuh proses partingkian, ate. Kita harus tetap sabar dan taingot ma bahwa karya terbesar atau anugerah terbesar yang Tuhan berikan kepada kita ialah keselamatan, haluaon. Songon topik ni minggunta on, Jahowa do mual ni haluaon. Mual. Boasa didok mual? Aha do beda ni mual dohot aek? Ndang sarupa i. Nang pe rap cairan. Ate. Molo didok aek, Ciliwungan pe aek do i. Na i lautan pe aek do i. Ate. I do umbahen na di hita didok Aek Sibundong. Ya, Aek Sigeaon, Aek Situmandi, ya. Ba, Aek Sarulla. Itu sungai, air yang sangat umum. Alai molo didok mual, mual i ma mata air yang bersih, ya, merbuhal-buhal dan bisa langsung dinikmati. Dijamin mengandung mineral yang cukup untuk kesehatan tubuh, gitu. I do na digoaranna mual. Jadi molo mual, boi langsung inumon. Alai molo aek, hati-hati. Maaf, comberan sana pun aek do goarna. Hati. Jadi molo didok mual, berarti ada sumber bersihnya, terjamin higienitasnya, ya. Memberikan kehidupan, kesegaran, kenikmatan, mengandung mineral yang dibutuhkan oleh tubuh. Molo didok, Jahowa do mual ni haluaon. Ate. Yang ada jaminannya. Jangan ragu bahwa haroroan ni saluhut denggan basa, haluaon pe, las ni roha pe, pasupasu do saluhutna i marharoroan sian Jahowa Debata di bagasan Kristus Jesus Tuhan na tahaporseai. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate jala pujipujian ma di goarmu Tuhan, di na dipangkulingi hatam hami marhite jamita sadari on. Ho do Tuhan tutu na gabe mual ni haluaon. Ndang adong dungkon ni Ho. Ala marhite sian i do Tuhan, dilehon Ho di hami Anakmu Jesus Kristus, na gabe haluaon di hami tutu. Ndada ala ni burjunami, ndada ala ni gogonami. Alai ala holong do roham di hami hajolmaon. Ala tongtong dope ale Tuhan, disarihon Ho hami, ndang ipasombu Ho hami humasusa di tonga ni dosa pangalaosionnami, songon bangsomi na jolo, dipalua Ho do nasida. Dipangke Ho do angka parhuaso, dipangke Ho do nang nasa hagogoon ni portibi on, laho patulushon sangkap na uli na denggan tu ngolu ni angka na porsea. Laos i do pos ni rohanami ale Tuhan, na so pasombuonmu ngolunami, molo pe madabu hami tu ragam ni angka na huparungkilhon hami, di na mangunjuni hami, di na mambobani roha dohot pingkirannami. Alana tongtong rade do Ho Tuhan mangurupi hami. Debata na tongtong parduli do Ho di keberadaan ni ngolunami. Ai Ho do Debata Jahowa na gabe mual ni haluaon tutu. Alani pahot patogu ma hatam Tuhan na mamangkulingi ngolunami. Songon i ma ale Tuhan nang di pardalanan ni huriam, di ragam ni angka panghobasion sipatupaonnami, panghobasion di kategorial, panghobasion di angka sektor, di angka punguan-punguan, songon i dohot ragam ni angka sipatupaonnami Tuhan, di tonga-tonga ni huria i, tongtong ma Ho na patulushonsa hombar tu lomo ni roham. Alai lumobi ma ale Tuhan, di angka na huparungkilhon hami, lumobi ma na masa angka parsahiton. Ro do hami pasahathon tu jolom Tuhan na dirawat nuaeng di Rumah Sakit Persahabatan ruang ICU, i ma inanami Inang Nyonya Sintua J.P. Panjaitan boru Hutahaean. Tung dia pe Tuhan, parsahiton na masa di inanami on mangido hami, ampehon tanganmu marhite tindakan peralatan na binahen ni dokter. Asa tung ale Tuhan nian jaloonnami hamamalum ni inanami on, lehon di keluarga pos ni roha, dohot benget ni roha laho patureture inanami na di bagasan parsahiton on ale Tuhan. Songon i do nang inanami Inang Lisa Maria Sari Rumondang boru Sitompul na tong dirawat di Rumah Sakit Bekasi. Di bagasan huasom do ngolunami ale Tuhan. I do haporseaonnami. Alani ampehon tong tanganmu tu inanami on. Pahothon, patoguhon ibana Tuhan manghamonanghon parsahiton na masa, pasupasu angka ubat, pasupasu sude angka tindakan. Alai lumobi di nasida, pahothon roha haporseaonna, Ho do Debata na patut jala na tuk marhuaso di sude ngolu ni angka na porsea di Ho. Songon i ma ale Tuhan angka ruas ni huriam di bagasan naung marsahit menahun. I ma amanami Hendrik Manurung, inanami Rusmina Hutagaol, Las Maria boru Nainggolan, Nyonya Sintua Manullang boru Manungkalit, Nyonya Sianturi boru Nababan, Nyonya Manalu boru Simaremare. Songon i dohot Nyonya Barimbing boru Mangunsong, Amang Sintua T.H. Panjaitan, amanami Arifin Panjaitan, Nyonya Sitorus Erika boru Siahaan, amanami Horas Siagian dohot Inang Nyonya Silalahi boru Simanjuntak. Dia pe Tuhan, parsahiton na masa di nasida, pahot patogu haporseaon dohot panghirimon nasida ale Tuhan. Asa sai tongtong di bagasan panghirimon na sian Ho nasida margogo jala tongtong manghalungunhon hamamalum ni parsahiton. Molo gale pe pamatang alai partondion nasida naeng tongtong hiras. I do pos ni rohanami. Alani sahat di Ho ma ngolunami ganup marsadasada Tuhan. Jalo ma tangiangnami di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di na marende hita, laos tapasahat ma peleanta. Jahowa pangurupi di siulaon i, dilehon pos ni Ro Debata, boi rap parsaoran di Minggu jam 11 on. Alani i do amanami na mandohoti ibadah di bagas joro on, songon i do angka dongan na mandohoti melalui live streaming. Hupasahat hami ma tu dongan-donganta, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna, Tuhan memberkati. Shalom. Saleleng ngolumi, Ibana haroroan di nasa na uli, ai disarihon Jesus.